Ma bi xêr, şar ma. Merheba, her wext dem weş. Keyf şima, hal şima. Ha sebna, senibna, sinî bina, sinî şina, sinî yina, çara yina, çara şina. Kom heta yina, kom heta şina, ça gêrina, çi semed gêrina? Gêrina çi? Çi vînina? Çi sînina? Bêrê ma pîya vaj. Gel embazon, vatiş bi zonê ma, bi ziwon ma, bi zon ma, Zazakî. Bêrê ma pîya qise vajir. Şima kom biwazir, hendê yo saet waxt mi est. Ez ê ke newi guri ra ameya, ez ameya, mi cad bilgisayar ker a, mi va ez yo bini Zazakî bitik, yo bini Zazakî qal bikir, yo bini zon mayê xwu, mayê xwu ra dûr a, ama zon yê qise bikir. Wey xwu ra dûr a, ama zon wey xwu qise bikir. Dezey xwu ra dûr a, zon dezey xwu qise bikir. Dad xwu ra, ap xwu ra dûr a, zon ey qise bikir. Emê xwu, nacê xwu ra dûr a, zon yey qise bikir. Welat xwu ra dûr a, zon welat xwu qise bikir. Mîlçik welat mi vengîn yona qidir rind. Ziraj welat mi vengîn dahana weş rind. Mi ra aw qidî yen. Qelencelê, qelencelê derê welat mi beqbeqê yin vengîn dahana rind. Mi ra aw qidî yen, ez aw qidî zona. Vay hiwey welat mi dahana weş gujeno. Tafikê welat mi dahana weş bina berz. Pak a. Kuna çimon tu zî ama pak a. Sey tê nîya. Nêm welat mi yo hefte ti niken lê min. Itya welat şar id her ruej xwu bişuir, her ruej xwu biruir, ruej bîn sarê tu kinîyen. Gijik tu mehf ben. Welat mi de o qidî nîyê. Yo rew xwu bişuir, yo hefte gijik tu bêrqen. Welat şarî kar tu çinik, tim tim jêl padi. Tim tim şone ke. Ferq welat ma ehend o. Welat ma pak mend. Şar ma zî pak mend. Ama tey wazên şar ma bi fikr û raman xwu xirabik, leyminik. O qidî nîyê. Ma gereka wextonê ki zon xwu, îtîqat xwu, welat xwu, wextonê ki wartê vijên, ma wazên pak wa bimon. Pak. Pak û çak, rind yanî. Wa pak ib, wa pak ib, wa rind ib. Ez şima derg mekir, siftî yo şîr bîyer wa vajêr. Hikmet Kayalı wa. Dinya bî keder, bî xem, bî niweşî bena çirê? Yo xurbetî ra, yo cadêko dûr ra ina gerîyayîş tu hêne. Taqet nimend dima. Lew teqyên, çim qefilîyên, çaqê lerzên, çipik iz dejên. En pueşmonî, en umyayîş tu hesrêt welat o belka. Dinya bî keder, bî xem, bî niweşî nibena çirê. Yo sarı werverdî ra, yo cadêko derg ra en agerîyayîş tu hêne. Gijik bin sipî, guêş bên ker, zon bin lal, mîyoniz bin kuz, ser vîyerên seron dima. En pueşmonî, en agêrîyayîş tu wuslat axirêt o belka. Wuslat axirêt o belka. Ê wulay, ê wulay, Cîhan Canqat. Wulay, ez ame mi yo tas wiskirey xwu, abo tira ona yo wiskireya nexşîn. Ha. Mi ena mast kerdi, mi yo bini zî ona zencefîl kerdi. E vêşona niwazena şondon non bûr. Hîrê serr ra şon esla non nûna. Sê soyê taştê xwu rind kena. Nîm roj hanî von rind wina, saxlem wina. Çiyo quwet bi mi ê wina. Ama şon nê, şon yo tim yo wiskire mast xwu wina. O program, miroram, wendiş, mendiş, nîyoz kotiş ino. Şima pîyer xeyr amê. Çimon mi ser amê. Sero çimon ser. Îlhamî Çağrı Tekin, ti xeyr amê, embazo ercîyaye. Sero çimon mi ser amê. Nevzat Kılıç bira, ti xeyr amê, çimon ser, şon şima weş bo. Cumalî, Ferhat Boluk, ti xeyr amê bira. Şima ço biwaz, lînge şima ri biwaz. Ona kêm, e wazena şima bîgir. Zazakî qise bikên. Ben. Mi va qey cuma, Cumalî Kahraman Xoca etya mi dî. Cumalî Kahraman Xoca, ti xo xeyr amê, ti wazên ez tu rê lînk bişo. Bîmar yo şîrê xo bonir. Şima xeyr amê. Hetonê Zekî Zazayî, xortê ma û delal, gencê ma û ercîyayê, ti xeyr amê, tîya ra heton Diyarbek, selam û kilam. Mehmet Çiqarê, ti xeyr amê, çimon ser. Ke mi vizêro nuşti nuşt tirkî, mi va inî te partî mi namê zan va MHP gorê mi roja verîn ra hetonê êr çete partîsî ya. Eşkera. Çigire tê qalon xwu meçarnir. Eşkera vajir. Çinê ra? Çerreyz ini welat id partî didin nîya. Edê hîrin, çerin, poncina, rey rey esla bin sifir da yo wekîl xwu çin ama tesîr a. Tesîr a. Ve çerre niwazena yo çîyo sereraştê bib. Guerê mi duşmên Tirkîye ya. Çunkî yo teno go ini welat id lej biwaz, tim guênrijneyîş biwaz, tim xirabê biwazir, wi von qey ez nika welat xwu pawina nî. Rob erêb, pirnikê yin kuna mon heşa çamur. Yona çî mi gire bivatên, mi niva. Pîrko ma vatê pirnikên kuna mon nizana çine, ez ê nivana. Ez vaj mon her. Neyse, ey ra vatê xwu raşt va. Didi, eke ma yo zon ma est, yo erd ma est, îtîqatî est. Kom şima çi fikir ra bên, kom dîn ra bên, heta bawer kên nikên. Yanî yeqîn şima dîn est çin. Ena mesele şima ya. Kom ben wa bib. Kom ben. Ama ti eşkên dîn xwu bibedin, ti eşkên bî dîn biz, ti eşkên hona newe ra bîyer dîni ser, ama ti neşkên ir xwu bedinir. Aw semeda rija kina yo bînon meşkinên. Her kes id quncik xwu ya mêrê. Ma nî semê Zazona nî eşkên vaj ma îlla hem komunîzm yo şekil wazên. Nî ma eşkên vaj sosyalîzm, nî ma eşkên vaj nizona îslamîzm, cumhurîyetî filan. Enê gure û karê însanon û erd xwu ra hes kên, welatperwer, zon xwu ra hes kên, zon yino helîyen şen, enê gure kar û aw nû ki ti biyar vêrnî her çî kir. Vêrnî her çî sifte zon ma, yobîyayîş miletê ma, aw qide. Ti dîndar biz, ti komunîst biz, ti sosyalîst biz, ti sifte kom yo mileta şaronîyenê ey pira. Ena qedo. Xwu rê ena sosyalîzma ki teber ra musneya ma, hani enternasyonalizm, kendini inkar etmek değildir. Tam tersine kendine sahip çıkmaktır. Dinde de öyledir. Din, İslam dini kendini inkar etmek, ümmet anlayışı çerçevesinde kendini inkar etmek, yok saymak, dilini, kültüründen vazgeçmek değildir. Hep bize yanlış empoze ettiler. Büyük bir yanlış. Hatta o yüzden de esir alındık Orta Doğu'da. Tam tersine kendi diliyle, kültürüyle, inancını, itikadını, inandığı Tanrı'ya davasını o dille ibadet etmektir. Din budur. Başkaların öyle bize anlattıkları gibi din eşittir Araplara, Farslara, Türk egemenlerine hizmet değildir. Hecî Özçelik, ti xêr amê çimon ser. Zerweş Deza, ti xêr amê çimon ser. Belê. Elî Heyder Çeteketin, ti xêr amê, çimon ser amê, ma bi di xêr. Resettin Turgut, ti xêr amê, çimon ser. Şon tu weş ib. Yo binê Zazakîr bêrêm pêser, Zazakîr. Tiya, eger ma niwazên polemîgon ser sêrcîyon zîyedek, meqsed ma, ma wazên xizmet bikir, xizmeto pak ib. Eger ma biwaz ona qerebalixik, wele zaf qolay. Ez ke dest pê bikir. Yo, ona, yo çond cayan binê lengon peçin. Binê ona qalon xirabon vajir. Wa îz bîyer binid binus qalon xirabon mi ra vaj. Wa no 10 heb iz meraq bikir hê von kom hol leng çîne komir. Ma bên zîyed şên. Ma wazên programon bikir, îtîqat xwu ser, tarîx xwu ser, zon xwu ser, kultur xwu ser, edêb xwu. Ma wexton rexne kerd hereket kirdon iz, rexne kerd partîyon tirkon iz, dewletê tirk iz, dewletê emperyalîston iz ma vaj. Ey sîyonîston iz kom bena bib, ey xirab ma kerd ise, uslubê sîyaset, polîtîk rexne ma kerd. Heqeret nîye. Tê tê înson ma rexne, yanî eleştirî sey heqeret zon. Awud şaş a. Eleştirî nîne mehneyê ki heqeret. Heqeret somna yo çîyo. En sert rexnê xwu bikir, eleştirî xwu bikir, ama heqeret mekir. Kom bena bib. Saygî çi, hurmet çi, çira bib çi, duşmên xwu rê zî heqeret niken. Ama rexnê xwu en sert bikir. Milet rê rexneya sert, yanî muşereya sert, eleştirîya sert, fom kena ki ino wey heqeret ker, o qede nû. Vizêra nuştê xwu mi bin sert polîtîk, guerê mi zî bilimsel ib, îlmî bîyo, tespît mi kerd. Tê embazon fom kerd ki îşte ma binê bin ra bîg, ma binê kişt ra bîg, ma binê ser ra bîgir. Wa embaz ma yê, şar ma yê, zazayê îjê zî yers nîyê, wa yîz bîyêr cê ma ya. Wele qisûr ci monir. Şima her kes xeteyê yo bînon mi vajê se, her kes cê xwu di memnun, cê xwu di vinden. Eke yo merdim o hanû diyar kursîya ronişto, diyar qenapîya ronişto, nîyo zanûk Mercedes ronişto, nîyo zanûk Audi ronişto. Tu vaj wele êdî tu rind a, erebey tu rind a, rengê ê mi sûr a, êdî tu sipî ya, ê mi sîya, êdî tu nizana xizik a. Ama erebey ma wirdîn iz rind. Xwu her kes cê xwu di monen. O qede nîya. Siyaset o qede niben. Ti gereka lazim kerd pîjik, pîj. Ti dî Zazakî ma vatên. Hêr pîjik, vatên wa lez şuer. Ti gerek pîjik. Lazim kerd pîjik. Ama axlaq, muşerekerdê pîjik yanî. Çu pîre dir. Binatê kikat rid, wa binê bîyer xwu ser. O vajir, her roj qalon xwu vajir. Bo her roj vaj. Her roj semê na mileta 24 saet vajir. Komok eciz ben wa eciz ib. Komok tu sîyer niken wa sîyer mek. Komok tor tu niben wa tor tu nîyeb. Minet çuê ra mek. Têne bawerî xwu, yeqîn xwu, miletê xwu bikir. Aw êra nat tu do, wet tu do, êr tu nizana falan kes vînen, biyebon kes vînen, çi vînen, çi nivînen, guerê ey ya rêçê xwu belî mek. Ti rêçê xwu bawer yeqîn se, rêçê xwu raşt ik, kêmonê xwu raşt ik, rêyê xwu dewam bikir, her çî ginen hedêf xwu. Rob erêb. Ez şima ra vajir koma mi sobna silomoyî bigir. Xeyasettin Turgut, ti xêr amê çimon ser. Niyat Ataş sermonser dezey par edê Xarpiyet. Ti xêr amê çimon ser. Sîdar Akdemir, tera heton Diyarbek, selam û kilam, ti xêr amê, çiman ser amê. Sabna embazok mi nameyê nidî kom est. Hüseyin Batir, ti xêr amê, çiman ser. Şon tu weş ib. Roşan Hayik bira, ti xêr amê. Zerweş Deza, ti xêr amê. Şima saro çimon, cîron Zazay ser amê. Sobna embazok ekran, çî, bilgisayar çin ama etya edî cêb de za sîyer kena ez. Hakan Zazam, ti xêr amê. Sobna Murat Özçelik, ti xêr amê bira, çimo mi ser amê. Embazok mi bilgisayar lîsteyê jê binê erêyen, edî cêb dana lezyen. Ez şima rê şîr neşîr bikirnî û dêron xo peyna şima mi ra çi wazên? Şima ço wazên lînk, ez şima rê biwase, tamam. Enver Paloli, ti xêr amê biro delal. Gawon Zaza, ti xêr amê xazê mi, çimon ser amê. Enver Paloli, ma tu rê zaf silom kên, çimon mi ser. Ez ê bon çi yo şîr, noz yo dêr, ma hê bîya, edê kom yina, sinî yina, sera yina, Zazakî yina, weş yina, rind yina. Embazên, şima zon, hukmat Tirkîya yo serro quyîyon gaz vînen. Welhesir petrol vînên. Êrê zêd Axrî ser 40 kîle, ton altun dî. Timî zê vînên. Welay va kergê ma ha nika hakon kena, hakî yê zin va asin yê. Hak asinon kena. Ina kerg hin qut bîya, hin ça sebna sinî pêlîye rişîyên, weçê yê şikîye welay. Cuwa ver lêng çînên, Ewropayon çînên, Amerîka nîyê meydon, oy falan kerê, inkê ez sebo ku 10, 15 deqe, belkî 5 deqe tor bîdana qise bikerî, her çî Tirkîya ruet. Lobî, peron xerc kên, konferanson non ru, wezîrê teber şen Fransa, şen Almanya, şen Rusya, şen îtya, îja, ê wext, dolar, euro, dolar, euro, perê lazim. Perê lazim. Kesê kuên lek. Ya, ela vatî dî, qalê ma Zazon esta. Ya va hêr Misir. Ti qey yers kê, qey ona şey kuên lek. Eke va, yo qalê ma esta von, mîyerik von, ruej cînek ra yers ben, şond von hona kuên lek. O qede nêben kî, arkadaşım. Herra, kota mon her. Ke zanê ki wazên dima, kot dima. Wazên raştik. Ew qede raşt nibna. Şima rê hin oxir im. Ma ê von enê kom ser nuştin nû, ma ê von ma ra vona se. Remayîş. Raştî ra remayîş kar nikon. Çimpîyorjneyîş ra ruej nişin awon. Tîjîz pê çumur niqewîyena. Xo mexapîn, qawul bikena. Ma bî sist, ginê er, yo esir ma kot tepîya. Mîn mad şîn û wêşîv, ma yo mîlet, yo ummetîv. Bajarêko gird, dewêka rind, bonêko qij, sifrêko hîra, sêr ma di melekêt rehmet kerdê vila. Dest akerdê, zerr hîrayîv înson ma. Tarîx vêrîniv, saet çinîv, nizdî şonîv. Yo mujo dumon, yo hor kot ma ser. Dima herbêk giron, herbêk gird vîjya ma ser. Sê varon adir vara ma ser. Bon ma vêşê, bajar ma vêşê, dew ma vêşê. Xuêrt ma şî, extîyar ma şî, alim ma şî. Herf ma şî, zon ma şi, wendêx ma şî. Hêvî ma şî, bawerî ma şî, aqil ma şi. Ma bî vila, ma her yo yo heta şî. Ma kot xurbet, ma kot zîndon, ma bî haval tênayî kuçon id. Veng ma nişin çoy. Dêst ma niresên yobînon. Dêst ma niresên yobînon. Belê, veng ma hin şen yobînon, dêst ma zi resên yobînon. Bêçarê hin ma deftêr xwu ra don kişt. Ma bêçarê don yona per. Dêst xwu kên derg deston yobînon ra. Paşt don yobînon, fikir yobînon sînên, kêmanîyê yobînon zî bi axlaqo pak û temîz, rind semê yobîyayîş ra von. Semê letebîyayîş ra nîyê. Letebîyayîş çîyo zaf qolay. Çîyo en zaf rehat letebîyayîş. Pê na mileta zaf key bû. Teno pê dîna key kerd. Tenê pê netewperestîyê xo ya key kerd. Her kes gorê xo xapîno. Ew semed ina milet hin şar xwu yo, rêbêr xwu, roşna rîyêr xwu dî sirasney, tevgerê xwu hema gevşî ya, hema zayîf a, ama ha yîna pîyera, yîna pîyeser, bina rind hin ço neşken bixapîn. Iney hêşyarê hin esta. Belê, şima ma ra çine wazên, embazên, ma va ma yo bine, Zazakî şima ra tey raştîyon iz vajêr, yo biniz dêro şîr, çi raşta mi, çîyo gi YouTube id hona meşki hîrê aşt ceza bi mi neşir bikir. Her dêr neşka neşir bikir, inez qisûr ci monê. Ama şima ço biwaz vajêr, ez wazena biyêr yo çekû vatê xwu vajêr, nê yo şîrê xwu biwanir, nê yo kilamê dêrê xwu vajêr, kerem kên, mi ra binusên, ez şimar mesaj, lînk şawena. Heton saet 10 de waxt mi est. Yo saet mi waşt ez ona spontane program bikir. Çimo ser. Abirneyîş, abirneyîş, bölünmek. Ceserkerdiş, ceserkerdiş, letekerdiş, bölünmek. Sîdar Aydemir bira, ma o xid zon. Abirneyîş ayırmaktır. Yani mesela çürükle sağlamı birbirinden ayırmak ya da işte diyelim ki bir örnek vereyim. Diyelim ki biz sizinle koyun ya da keçilerimizi karıştırdık, yaylaya gittik. Sonra da sonbaharda birbirimizden ayırırız. Herkes malını alır gider, buna abirneyîş diyoruz. Ya da diyelim ki işte, atıyorum, cevizle başka bir meyve iç içe geçti, karıştı. Onu birbirinden ayırmak abirneyîş diyoruz. Vijneyîş, abirneyîş, cera abirneyîş. Ma vaj ki sobna Sîdar bira birlikte ma pîya yo dikon na ro. Ma xebat kerd, bî wertax. Ma mal xwu pîya bar kerd, ma tira von ma abirîyê, abirneyîş. Abirneyîş inî ser o. Ama bölünmek lete, ceserakerdiş, letekerdiş, bölünmek. Ciya bike ayırmak, ciya bike de ayırmak, o da aynı. Doğrudur, Zeki Zazay. Ama bölünmek, bölmek, parça parça etmek, lete lete yani. Ma o qede vatên. Peki, sobna ma vaj se, Ma çond qal bik, Sîdar Aydemîr bira ma ez zon xo kefş kê. Ebo mesela ti hela bîn o qide nuşt, mi binê yo binê zon ma ser hakîm ez xo niwesifnen, mi eşkera kerd, ti kes von raşt a. Ona qede. Çiyo raşt a, edê ma pîrûn pîya. Çiyo xelet a, ma pîrûn pîya ey xelete kê raşt. Belê. Şima şîr biyar nîyo, çere biyar, yo çekû ez binusên binê lez. Yanî program hema 10-30 deqe ma mend, Zazakî qal bikên. Yo çekû ma yo bîn ra bimusiz, aw zaf faydo rind. Sonra şima zon Deza Par kar û xebat xwu yavaş yavaş şina. Gevşi binê şina. Raşt a, inî pîyer raşt, ama kar û xebatê xwu ha ver şina. Ez raşt vaj, guerê zerrê mi ver nişna. Çunkî ez wazena ma lez, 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 lez. Çunkî ma destê 1000 ser cuwa pê amê dinya. Ma kot erê. Ma lez lez bî pîyeser, ma lez lez teşkîlaton xwu ruen, lez lez her kes xwu bixeft. Ez ona, belkî tey embaz vaj, ti ecele kên, nîyê. Ez înon kena, ez ini ben ez aslında. Ma binê madî îmkon, sıkıntî ma est, sermîyonkar ma, sermîyondar ma, guerê mi welatperwer nî, ya zî zaf kêm, ey zî ders nezinî gure. Sifte ma binê yo tebîetmendê ma est, ma sifte sîyer bikir, tê binê vînir hew seben. Tez binê ini nîyet ra onîyen ci ra. Ama ez inê zî vajêr, eger kî ma hereket ker gird, ez zona kî zafê yin bîyêr, êr bêka hanîk A, B, C, D partîsî de bîyêr vaj ya ma rona Zazay, ma rona îşte welatperwer, ma rona nuşt, ma rona ona ker, ona ker û waşt bîyêr biwaz cay xwu bigir. Tabî kî aw her wext iz saro çimon ser. Her çî semêd xizmêt zon ma, her çî semêd xizmêt miletê ma, erd ma. Eger ini semed se, kom çi wext bîyer, o wext yi guerê mi bimbarek û rind û pîroz o yanî. Ez çîyo şaştê ti nivîna. Sîdar Aydemîr von, ez şîron, cîron Zazayê xeylê hes kena, berxudar bi deza. Înon bike ez tu ra enê vajir, yeqîn şima esil ib, ez wext zaf kêm id çîyon onê nusina. Yanî îmkon mi mesela madî marî ma vaj çinîk, ez rehet nîya, ez îşte ser ardoxîn bikir, nîyo zaf şîron, nîyo zaf şîr kitabîyon, nîyo zaf hîkayeyon, romanon biwên, îja ra, tedî von beslenme tirkî von, îja ra, ma vaj, çî xwu bigir, zîyad xwu bigir, zîyadê xwu bigir, xwu maldarêk, yanî zengînêk, dahana rind binus. Ew qidê wext mi çên, ez binê ona hel yena, îlham yen, ey ser nusina. Çi mi ra ehend yen, ez vajêr, ez zona kî dahana zaf gereka rind binusî. Kêmonê mutlaqa esta, eniz binê sebebî wellay ine qedo. Yanî ma tayn wext don ci, yanî wext ma çin. Bo mesela ez vajêr ine hîrê heftê ma şên gure, peynî heftê, roj pazar gure çin. Ama înon bikên, yeqîn şima esil ib, şima eşkên telefon iz bikir, tiya embazê mi sêkên zaf êst tiya Antalya rê, yo dîr heb êst. Ci ra vajên zaf rê sîfteh nibina. Yanî ma veng şên vengên. Ama mecbur ti hon şên pa mijul bên. Nonê xwu pawên. Ew semed bo ez ameya, mi tasê xwu de yo bine mas kerdo. Mi va ez yo program ake, yo bine Zazakî qise bike, o mar kar mon, kar gurî çin. Belê. Ez na nê rojan peyno nika yo marş ser vindina, şima zon. Yo marş mi binê nuşt ez. Ez wazena ecele mekir, binê rind binusir, marşa Zazakî. Mi heta ona vatib, kota dim rêçê kalkanê xo, hendê serê derzîn îmkanê xo. Nata gêrina, weta gêrina, diyar dûmarê xo persina. Şarê xo, miletê xo, tarîxê xo. Ona qede mi ehendiz keri vila. Yo marşa rindîna înşallah. Somra şima zon dêr mêron nusina êst. Yo dêrê mi z yo senatkar kurd wenda qeyneya, nizdî ra klîbî ben. Elî Meymandar, bira ti xêr amê, çimon ser amê. Elî bira ti eşkên ona ti wazên, yo mesaj bidir se, semêd xebatê Deza Parê Ewropa z ben. Ona kurt û kurtayî spontane kuta program te biwaz mesaj bidir se, mir binus ez tu eşkena link bişaw. Ez ine vajêr. Êr honc, Deza Par, tipîya Xarpiyet de yo toplantiya here gird kerda. Ey zî vajêr, sermonser Deza Par, toplantiya pê, yanî e komîna pê, agêra ini şon gerek bires Îstanbul. Xebêr rind est, xebêr xêr est, semê ma Zazona, her ruej wirdi wirdi, hendi serî û derzîn ma, o wişbîyeyê erd xwu, no zî wişbîyeyê mêzg însanon xwu kenên. Tera hendê yona serê derzîn yo îmkon, yo, tirî von yo, çî bi, hendê ona yo serê derzîn iz, hendê yo mûrê qişkek, mûrê tirî, mûrê bîna, mûrê. Hendê mûrê qişkek iz yo îmkon bi, yo roşney bi, ma ija wazên zilalek ver ber. Înşallah o xidiz ben. Belê. Şima ke xwu zafê von, incîno Zazana xwu xwu vajîyen. Înan bikir, in vajîyeş nû. Hani demagojî vajîyen. Zazaca demagoji ne diyorsunuz? Birine demagoji yapıyorsun dediğinizde Zazaca ne demeniz gerekiyor? Vajîyen. Vajîyeyiş. Demagojî. Vajîyeyiş. Vate sözdü. Vajîyen demagoji yapıyor. Yani biraz. Bunu kullanabiliriz. Birçok şey var. Bazen gündüz aklıma gelir, not alıyorum da. Bizde sanki karşılığı yokmuş gibi. Tê miletê ma gêrina somna çîyon, ene çîyo, ene çîyo. Eger şima rind Zazakî qise bikir, qal bikir, pîyeser biyar, şima vînê kî pîyeriz mon zon ma de est. Pîyeriz est. Pîyeriz çin. Çîyo çin çû, telefon çin. Dinya de telefon, telefon. Bilgisayar çin a. Bilgisayar dinya de bilgisayar a. Televîzyon çin. Televîzyon iz dinya de televîzyon a. Kablo. Kablo dinya ca nameyê kablo. Alman iz von kablo, Tirk iz von kablo, Ereb iz von kablo. Ve ço somra çî von? Misal. Yanî çîyo ki, ma vaj çinik. Mesela ma vaj te însan ma von ereba, ereba, mesela ma qijî ma ereba ra vatê tomofîl. Zazakî esta. Vatê tomofîl, tomofîl. Yani tomofîl, araba. Ke nîn aqil ma ama zaf çî ma est. Xur ma nido şoxilneyîş, ma von qey çinik est. Şima çirê bikir, tu ê neşir bikir yo nîye? Kilam, dêr, şîr, şima ço tu ê wazên, ambazên? Hema 25 deqê mi mend. Zekî, ez bira ma ereba ra vatên tomofîl. Tomofîl ereba ya. Koma nizon wa biyar xwu vîr. Belê. Ez Îsmaîl ma, Îsmaîl Bay Temur biyar wa ma r vajir. Yo şîrê xwu. Zergunayê xeyalon min o welat. Teda kên gulvilyo sosin, Tira gêrên zerec û xezal. Tede wunên mîrçik û bilbil. Sê şerbet molî û helawê gawon. Zergunayê xeyalon min o welat. Gêra ma ser yo gijolyek, kerd vila her yo hêtyek. Nîyabi wari qet cîhêk. Sê qêrîyê Ehmxêl ey kaşona, aleqyayî mend xeyal ma yê nîmcêt. Zergunayê xeyalon min o welat. Dûr şin xwu ra xeyalon xwu d. Kuçon şarî di monen tarî yo tênayê xwu d. Cemed besten bêlehîf xerîbîyê xwu d. Hîşar ben talê qirikê xwu d. Sê destê mêgmîr aşmê gulon. Zergunayê xeyalon min o welat. Zergunayê xeyalon min o welat. Zerguneyê xeyalon min o welat. Ti weş û war ib, Îsmaîl Baytemur. Ti zaf weş û war ib. Belê. Sobna şima se von, çi von, çi pêşniyar kên, ma çi vaj? Elî Meymandaroğlu, bira, Elî Meymandar. Ti sera şî? Zerweş Deza, ti biwaz ez tu link bişo, Zerweş Deza. Belê, belê. Yo estonek vacir, estonek, estonek binê, yo binê estonek, binê heqeten estonek rind tabii ki çi vacir. Belê, estonek sinî, estonek aslında zaf ra teyn êst, kirr iz êst, dêrg iz êst. Ama ona watono yobser, çi hazirî çi çîne bi, nîne çi vîr çi kom yo estonek vacir. Yo meseley yo lac o, yo pî û yo xal vaj şima ra. Yo mêrik ben têne yo lac yo. Sobna çi zurêtî, qijî, domonî çinîk. Bi nin munasebeta pî laj xwu ra zaf hes ken, zaf sînen. Laj iz pî xwu ra zaf hes ken, zaf sînen. Waxt yen, dem yen, sêrr yên, vîyerên. Pî hin bû, bû pîr, bû kal. Laj iz da 20 serr pîya qijîyer da. En extîyarê ya, pî niweş, laj iz von, ya Rebbî von, yo ruej pî mi von, gerdûn, dinya xwu bedilnir von, bimir, ez sekna, senî von ez cuyîna, têna se ben mi? Waxt yen vîyeren, yo ruej pî yi meren. Pî lacek meren, lacek tabî kî sîya giridon. O zaf kuen xwu ver. Von gelo ez sifte von, venda mallayê biyar pî xwu tirî, guerê urf edêt dînayêt ma şuên da. Von ez se kir, von ez Çinê pî xo von ez tira bikir kî von watono pî mi şo mezel aw çî yî von mi di bimon. Von ez bîyêr tuaf bikir pî xo. Von ez gueşon yi tira kir, la wele von mala sarê yi şuen, von qey gueşî eceba tira bû, newi tira bû. Vona pirnikê tira bikir, von pê hesîyen, von ez çim yi vêjir niben, xêrpîyen. Von didon midon, von welhesir niben, çeni meni niben, sarê bira niben. Welhesir lacek tu çî monen, yanî bîçarî monen. O pî yi meren şen, defin kên, şuên. Da 40 ruej şima zon gorê urf edeto ma d ço kar gurî niken, sîya girê don yanî. Her hefte mewlid don, non don. 40 roj qedîye se, 40 roj nonê donê, bajê zî wirde wirde her kes cuyeyîş xwu dom ken, heyat dom ken. Belê. Darê pî yi da 40 rojê yi merdişya pê bina hin lacek xwu normala şen kar gurê xwu, yo roj pî yen hon laj xwu, von laco tey se kên, se nikên, çi est, çi çin, se bû, se nibû, von boyo ez hol a, von ez bî tu damîş nimna, von tu ça, von vonanî ez merda çîmî. Von ica cê tuya çi est, çi çin, selametê ya, von laj mi itya zaf hol, von her çî hol, von ez a rehetê da, von welhesir, von tiya rind, her çî von çer çer yanî dört dörtlük rind. Cuwa ver wextonê pî ina dinya de binatê yo xal lajek pîya hol nîyev. Şu e dinya hesûdê ona qidê çî ya, yanî neheskerdê çî yo ke ona qidê xirab. Şu e dinya honc xal xwu mereq, xal nî mereq ken von xal tu sinîn von, ew xal tu yo keftar pîs von sinîn. Wi von boya von mi rona nidî von. La von lêr von mi gero tiya von dî qal vajîna von ina dinya de, ina perrit. Von ew xal tu hefte û moya ver von wiz meren von. Von wiz meren von. Yo bini pemi toriya bişo wa biyer von mir lazim. Ona qede yo vistonek. Aslında mi yo ceyê bini sansür kerd. Yanî weş yo vistonek. Ona qede ez vaj Zekî bira tu waşt. Estonek weşî, ê. Ma vatî çîk, estonek, sonîk. Ma en vatên, aynen o qede. Pekî, ma en vacêr, ma şi şimar sobna çiney neşir bikir. Ma hê bon. Ma hê bo Yusuf Xoca ina şîrê Tirkîya nîyo. Sarya. Ey masalımın o veciz metni, şiirinin coşkusu. Sırtlarında seherin ışıltısını taşıyan dağların ötesi. Sen sevdasına yanıp şiirler söylediğin, dağlara taşıdığın silüetinin o onulmaz arzusu. Sen dolunayın kadar yakın, dağların ötesi Sarya. Bakışların çöl sıcaklığı, gözlerin deniz mavisi. Yüreğinde derinlik ve şafakların soluğu. Hülyaların kül olmasın, zirvelerde esen rüzgarlar dibe vurmasın, kırılıp boynu bükülmesin dağ çiçeklerinin Sarya. Ruhumda kederle ördüğüm sessizliğin dağıtıyor gecemi. Rüyalarıma ten oluyor ay ışığında yıkanan yüzün. Tebessüm duran dudaklarında Munzur'un gölgesi. Gökçeleşmiş saçlarında yıldızlar kayıyor Sarya. Ah, şimdi şiirim gerildi çarmıha yüreğimle. Artık sensiz hangi masalla avunurum, hangi efsaneye el açarım? Siyah feracende süzülen, yaleleşen saçlarınla, sen gün ıraklığında yıkanan ceylan, kuşlarda name, Söyle, hangi kayıp uygarlıkta doğup hangisinde öleceğim Sarya? Doğan güne söyle rüzgarın yukarı diyarlarda mahpusluğunu, yıldızların yeniden bahara doğduğunu, söyle ezgilerin vursun Bingöl dağlarının eteklerine, çınlasın Munzur, Murat, Botan Vadisi, sarsın zifiri karanlığı dolunayın kolları Sarya. Dicle kıyısında çölleri aydınlatan ay güzelliğinle ışıldı. Tabletlerin, kayaların gizemine kazındı aşkın, hayal ülkesinin masallarında. Nil turuncuyla köpürdü, gülücükler getirdi Züleyha'nın güzellik nameleriyle Sarya. Ah Saryam, güneşe kıyıp Nil'in bataklığına batırdılar. Zaman bir kez daha kelepçelendi yüreğimde. Gökler çırılçıplak, yıldızlar üşür oldu. Dona kaldı hayal yurdumun vadileri. Zuhal hançerlendi, yüreği kanadı Sarya. Söyle ne gün gelir sevinç yüklü şarkılar, ne gün gider sislerin mürdü dağlarda hüzün. Nefesim boğuluyor bir dağ çiçeğinin donuk dudaklarında. Şarkılar söyle, ezgilerimi, şiirlerimi kaybetmekten korkuyorum. Unutma, hiç olmak yok olmaktır. Oysa toprak olmak, oysa toprak olmak yeniden doğmaktır, yeniden doğmaktır Sarya. Evet, Yusuf Sarı Xoca Sarya zaf weş wen, şima zon Nupel da esta zaf weş wonen, şîron bîron zaf weş wonen. Canî weş, weş û war ib, selam û kelam yîriz. Mehmet Yiğit, ti xêr amê çimon ser Mehmet Yiğit, Nusrettin Çulgeşî, ti xêr amê biraw delal, Mehmet Yıldız, ti xêr amê çimon ser. Embazên, reyna vana dubare kena. Lazim a Zazey koma û ça, ça beno bib, wirdi wirdi xwu bîg mehley xwu. Zazey xwu bîg welat xwu. Xwu bîg zon xwu ser. Xwu bîg zonê xwu ser, zonê xwu qise bikir, yo bînon fom bikir. Tey embazan rojane ez qise kena, ma qal kenî von, ma Zazakî ma û şima sey yo bîn nîya. Ê nî, Zazakî ma û şima sey yo bîn a. Zazakî ma û şima yo Zazakî ya. Çinê ra ma von sey yo bîn nîya, ma 12 hezar serr o yo zono qedîm kohon, ama ma ini pêr koyon, o pêr koyon, ini pêr çemid, o pêr çemid yo bînon ra dûr mên. Somna zî binatê ma d mezheb kir, binatê ma d Osmanlîyon û Person binatê ma d perdeyîş ker ma ser. Tey, ma tey şî hêt Osmanlîyon guret, bî Sunnî, noz bî Şefî, welhasil mezheb ma bî cîya, teyz ma Şîî mên, noz Elewî mên, ma pêr Osmanlîyon, wext kerdeyîş Osmanlî û Person id ma cîya cîya mecbur gore coğrafya xwu d ma mên, o qede ma bî lete. Cuwa pê zî Osmanlîyon, şima zon, binatê ma û Zazayon, şar ma Elewîyon honc ona zîhîn ma d, aqil ma d, mêzg ma d diyes ont, diyes, diyes ont. Sobna zî per bîn ra ma zafînê yin xwu Kird hesibna. Ma tim dengbêjon Kirdon guştarî kerd, muzîk Kirdon guştarî kerd. Kirdon û Osmanlîyon pîya dostonê yin, embazê yin nizdê 700 serr bî. Begê dên yin, ey ma ser begtê kêrên. Kultur yin, zon yin, medresê yin mon ma d ver şi. Ma tipîya mên. O semeda ça bêno bib. Mon hereket Kirdon ra z xwu bidên kişt, bîrê mon hereket xwu. Mon MHP ra, Zaza mon MHP ra cey çin. Yo Zaza esta mon MHP cey. MHP him yi înkar kena, him zon yi înkar kena, him yi înkar kena. Yi ra vona ti Zazay, ama înkar kena. Yo heq iz ci nidona. Yo partîya ena memleket id heq yo miletbeyîşê Zazon nêkina manîfesto xo, program partîyê xo, eya partî Zazon rê dest nîya. Çi partî bina bi. Nameyê MHP bina, nameyê HDP bina, nameyê CHP bina, nameyê AK Partî bina, nameyê Milli Selamet bina. Ona eşkera vajî. Nameyê nizona yeniden, nizona yeniden, nizona sonradan, nizona bilmem daha sonradan ne partisi, demokrasiymiş, yeniden bilmem neymiş. Enî pîyer virt û valê. Enî hetonî yo partîya ki xêj partîyê Zazon mevaj, Zaza yo mileta zonî yê, yo milet heq zonî yê, enî welatê bi zon eğitim serbest ib, ma heq ma Zazon çin o ki ma mon yin destirmayê yin bikir. Yin mil xwu ruenir, peron xwu bidin yin, pê kar gurê yin ra şuer. Ma şi yürüyüşon yin, heta ma şi lejon piyerdîşon yin ca bigir. Lazim nîyo, esla. Hine ine paydos, terkê. Êr hin adres şima est, partî şima est, dernek şima est, binê agêrên xwu ser, binê bihesîyên xwu ser. Ez şima ra yo şîrê, vana qe Tarî Lolo embaza biyar wena rê wi vajêr hêvon se. Merhaba Lola. Ti sinêna emş? Xeyal tu honc nexşên sê pêl sîsperikon wisar. La çalê alişkê tu hama ez tê ca, ez tê bimir. Mi ra tu va, ez sê kutikon selxonon hê lawên dêj mi, karm kot darbon mi Lola. Merhaba Lola, ti sinêna emş? Tênayê sê merg ha sexênena bîyevengî, sê mezelon bîyeveng kuçê zerrê min ê qedexêk ti ti ra çengile kerdî bîye şarme. Monên kuçon Amed binê tengone, binê têna, binê şarmizarê, binê xeyal baxçê hewsel û nexşên, binê ca verd. Yo bine monên kuçon Çolîg, kuçê zerrê mi, binê tîyanon kotê, binê şaş kerdê, binê hon ca verd. Yen tu vîr, bîye wext vire virsênê, qîrqîrê merg amênê war torê horon ra heskerdîş ma ser. Kom ge bizon xeyalon di raton, poncê heyat ra sê awkê çemçilikon dalpên. Yo wext teng ib, rêçê gomê mergî bî. Sê qelon qîrçênê tênayî. Cirm kom gunîyo bîyebîyayîş tu Lola? Ez nêzon. La pê fendon pîyexmeron zurkeron a hama ha sexênen merg. Çuk se hende emir pêl kueyîş yo sîsperik heskerdiş, in cuyayîş sêr kom dîyeşekona araq buyunid xerepna. Sê suernî horon hê dalpên çemçilik hesrêt çimon tu ra. Monên puk Ararat binê, binê horês kaşon. Binê misyelbeyîş zimê virisnê çimon tu, binê eywonê huyayîş tu di pelkuayîş û şiyabîyayîş mîrçikon. Ama pîyeser bîn piston asmên tu di. Ez, aşm, astarê şeval. Inkê wişkê şefeq çimon tu di ha vilişyena tênayê yo milîton vînbîyayêd. Sê yo kutik selxonîk lawênê xayînê nîyon şod. Aşmik dalpena honon xemilnayon, xeyalon diraton ser. Konca ra ma tepiş, binê qeher, binê quetik, binê tênayî, yo bine merg, yo welşê heskerdîş, limiteya honc daltê virisnê şo bîyayîş qerîs mîrçikonid. Sobnya, sobnya huyayîş ma zî qefîlyab. Ser ra yo daldê wenîk virisnê tu zî çinîb. Ez qefel xwu alaxnî pa. Huyayîş ma qefîlyab. Ser ra Yo mezel teng iz çinîyeb, ma tê dejon xwu biparizn. Ma gunon dejon xwu defin. Merhaba Lola. Belê, merheba Lolo. Tarî Lolo, cigêr tu weş. Tarî Lolo ama ma ser ken vo mi qey nuşt, çi waxt nuşt, ço nizon. Tabî kî her kes fom niken, qey nuşt, çi waxt nuşt, çi semed nuşt, ço nizon. Ancax senatkar, şaîr ê zon. Çi semed ey çekû in rehat amê nuştiş, in rehat zerrê çi ra vîcîyê nîyê. Yo eşq don çi nuştiş tabî kî mutleqa. Inên gereka ma pîya ser qise bik, qal bikir. Embaz şima zona heftok vîyert mi to rê yo sînemacî moya program ma kerd, tarîxçe sînema ma kerd. Ini program moya veriz, gerçekçilik, yanî sanata gerçekçilik, raştê sanat yanî. Ti dî, popüler, îşte xizmet, sareyo, itya û ijê nîyê, gerçekçilik yanî halktan yana. Halk sanatı ya da bilime dayalı, halkın içinde gerçekçilik yanî. Welhasilî kelam ma ey ser sînema ini beşê didin yanî ikinci bölüm. Ma ey ser vindên o yoz, sînemaîst ma, Mehmet Kılıç Xoca çer heb fîlm hetonê ke vêt. Ê fîlmoyî ser ma qise kên, qal kên. Şima zon roj, şemi, şond werê saet welat ma, şond saet 10 yon 15 vîyerna. Qey erê, çunkî gore bi çîne biz hetonê saet ez nika tebera, ez bîhon biz qeflîna zî ez yena e saeta pêz yo di saet xizmet şima kena. Ma dî yo çî mi tê est, inî gure nîyê. Tam tersine, ez inî karo gure watono kena, gure ez tera peron qezenc bikî, zê gurona kuna dûr. Ama semêd mi tim û tim azadî, azadî waştiş yo şeref û en pîl, zengînê en pîl a. Yo çekû zon may xwu yo ca binusir bimose, zengînê ina dinya pîrû pîya nidona ey di çekû wo. Pîrû pîya nidona ey di çekû wo. Ez a xwu de onîna nîgura. Şîr, weşa, Sabrî Pamukçu Xoca raşt von, cîger Tarî Lola weş. Aynen. Daniel Peroz, ti xêr amê, çimon ser ma sêr kên. Îca, hela bîn yo muşerê tu bi. Daniel, embaz min o zaf ercîyayo. Zazasın, saygı ama zazacılığın hoş değil. Îşte Daniel embaz ina zaf xelet a. Bo cuwa ver vatên se, vatên, yaw çi kird merd inî ey ma pîyer umêd, musulman, şikir, bes, ina dinya zaten geçici ya. Ti van qey dinya tu geçici ya mubarek, ti merên şîn de qij tu tu dima, tuern tu est, nesil dewam kena. Kalko ma onê onênî guron ra, semêd ma ya hendê yo bueston di kerrê pîyeser nine kî êr ma tê rehat bicuyî, doyê xwu d, şarestonîyê xwu d, bajar xwu d, sûkê xwu d, zon xwu d, mekteb id perwerde, eğitim vînir û sê ina sedserrê 21in, yanî 21. yüzyılda sê şar bîn azad yo kîye, yo cîrono azad xwuser, beşk ini zon rind û delal ser muzîk, ser senat, ser siyaset, ser senat bikir. Çi gurok ti vaj ew guri bikir. O eya pê zî ma 200 serr destirmay kirdon kerd, kird êr zaf retên başûrê welatî yo welat serbixwe est. Çiqas mesela Îran û Tirkîya mevêrdir serbixwe, o semed takos no vera zî. Yo binî kird xo mon bîz yoz nî. Ama en zaf, normalden en zaf sifte Tirkîya û Îran niverdina. Yo nika NATO da, yo nika tor Çîn û Rûsya îlîşkîyên rind a. Inî wird pîya gorêt qisqanc ma vajir niverdên. Nonî îja welat serbixwe est. 6-7 serr o Başûrê qijkekê di zî yo welat serbixwe est. Enê pîyer heq yîn o, hendê sey şit may pî kirdon iz helal û zing û zelal. Ama kird iz bi namê tekçîyê di lehçecîtîyê kên. Tera vaj kird se, gorê yin kird, kirdê bellî ya yanî. Çi xizmet ke kom ir ben, bi zon kurmancon ir ben. Bi coğrafyayê zî kurmancon ir ho xizmet ben. Kurd aw qede, ma xo hesîyê ma çi eleqeyê ma kurdon pîya çin a. Esla, zon ma zî yo bîno nêben. Di kelîmê ma sey yo bîn, di kelîmê ma sey yo bînî. Mesela kurd û fars dana zaf yo bîno fom kên sey kurd û zazo. Ina raştê ya. Wexto ma na raştê von se, ma duşmenê miletê kurd nikên, tam tersine ma dostane kên. Kird heton zazon ra meqeyd, kird heton zazon ra meqeyd, zazê xo ser, xo mîyer pîyeser, kar û xebatê xo romên, kurd iz azad nibên. Pê xapîneyîşa çi heton yo ca şen. Ê wet neşken şuer. Coğrafya zazon iz bellî ya. Ma û kurdon zaf cê cîron yo bînonê. Wext Osmanlîyon, Îdrîsê Bîtlîs tek eşîr kurmancon iz ar kir, tey kir Palo, binatê Dêrsim o, zazon binêk ona kir letê, cêra kir. Yo binê bêg mêg kurmanc ard, eynî zî yo binê ders mers deya tey, zazon kir Sunnî, tey iz kir nizona Henfî. Ey malon, ey seydon kurmancon ra ders gureta. Aw qidi dînîyet musey. Eynî zî arda don ma mewlid wend. Inî ey ma binê tesîr kir, tey ma xo ra vat ma kird. 200 serra peyîn aw qidi ya. Çi raştê ma û kurdon pîya çin a. Kurd cîya yo milet a, mileta bi namûs û şeref a, zaf iz fedekar a. Inî cîya yo çî yo, ama ma û kurdon çi eleqeyê ma pîya çin a. Eleqeyê ma cîron yo bînon ê. Ehe. Sonra yo eleqeyê ma ge pîya esta se ma Aryan ilk ırk grubî. Kuêk zon ma yo ca ra yen, İrani dil grubî re. İrani dil grubî şima zon 42 heb zon, yanî zon grub, kom grub est. În ra yo tene zî Zazakî ya. Zazakî en zono ki nizdî ya, ci ra Talîş û Goran. Goran xo zî yê Zaza, wextono ki ma Dêlim ra amê, amê Şengal, Şengal ra şî Nînova. Şima zon ma beyîcî dewletî ma nero 150 serr dewam kerda. Zaten zon ma eger yo binê pey ra mend, o wext beyîcî dewletî, Zaza dewletî yanî. Zaten o çax namê Zaza cuwa ver, namê Kird, namê Tirk falan çin ya. Namê sobna çî, namê şexson ra guret, namê dewleton, namê îja ra amên. Pê çî ma çarey nibî, wext Sasanîyon zaten zaf ra teyn îqtîdaro haw Zazon dest o. Zazay hem ser eskerî, hem sarayî, hem entelektuelî, zon ma îja ra zî mend, Sasanîyon mend. Heta gorey tarîxçîyon, çi eşken vaj Sasanî dewletî, Zaza dewletî ya. Inê vajêr birê xwu ra. Sobna zî çer rey kirdon ma rîye ra ruet. Ey ra zî reya peyîn iz ine son 40 serra peyîn a. Çer rey ma rîye ra ruet. Yo rey ma to Îdrîsê Bîtlîs ra ruet. Eya ver ma çî di ruet. Wextono ma Ehlî Beyt qebul kerd, yin tor çîyona. Tarîxi şima zon Mavîye esta. Îja ma ruet. Bacê yin ma ruet Selçuklîyon. Yin ma ruet Osmanlîyon. En peynî diz no 10 heb eşîr ma Zazon ardimcî bî Merwanî dewletî nîye rue. 10 serr tor yo neme yo ma Zazona, Kirdon pîya îdare kerd. Yino Osmanlî hona bî yo, ma Merwanî, dewletê Merwanî Zazê mon ra vêt dey kişt honc. Gerek ma zazacılığı bikir bira. Yanî ti zazacılığı mekir sinî Zazakî on pîyeser. Yanî ma ona, mi siftê program iz va, çi eşken dîn xwu bedilna, çi neşken ir xwu bedilnir. Esla. Mesela ma vaj ki têr eşken raşt Xirîstîyonê ra abir şuêr Musulmanê, Musulmanê şuêr Xirîstîyonê, bib Yahudî, bib somna çî, ama ti Irq xo neşkên bedilnir. Ina yo raştî ya, irq ma, miletê ma Zazay, ma Zazay, zon ma zî Zazakî yo. Tarîx di zon heq de nusen. Belkî mecal şima çend şima programa sîyer nikir. Dil bilimcî dinya pîr û pîyaz. Pêr û pîya. Tera yo tek iz dil bilimcî. Xo yê araştırmacîyon vejên ha. Rere tê tê înson ma iz araştırmacî dîn ardoxçîyon û zon zaneyon don tîyemonir. Xêc tê ardoxçîyon çond heb sosyologon ey iz kî de sîparîş ser çî kerd. Ey îlim, dîn, zon, pêro pîya mon yin ra z ine duruma peyêne di yo zonzanê kirdon iz şar Îron, kird Îron awiz dahîl bi tor Zazay von kird nî. Yanî ina eşkere ya. Çi watono veng qeydî Zazono çi don tîyemon nibin, nî yanî. Birê mi, mesela mi des rey va ez reyna dubare kena. Mayê min o, mayê yo kurd Hekarî, nîyo zê Batman, nîyo zê de Diyarbekir, kurd yo bînon fom nikên. Hîrê çar roj iz yo kîya de rakur wirzer yo bînon ra yo qal iz fom nikên. Belkî non fom bikir, vaj non. Mayê mi vaj aw, yi von av. Misal, yo bîn fom nikên. Mayê mi vona aşm, mang, yi von hêv. Yo bîn fom nikên. Bira, her zon yo bînon cîronê kera yo çond heb çeku yo bînon fom kên. Ez vajêr mesela, Fars û Kurd dana zaf yo bînon fom kên. Heta Kurd ê zoneke qal kên şima Farsî bizon se en zafê yin sed ra 50-60 yin Farsî ya. Sed ra 40 yin Erebî ya. O zaman wa Ereb û Fars vaj Kurd lehçê ma yê. Ina xeletê in, Türk ve Türkçülük de doğrudur. Ama mesela şimdi Türk Türkçülük yapmasa nasıl ayakta kalır? Yapması lazım. Yeter ki ırkçılık yapmayalım. Bak, Türkçülük yapmak günah değildir. Kürtçülük yapmak günah değildir. Zazacılık yapmak günah değildir. Bunlar hepsi en doğal, eşyanın doğalı içindedir. Ama ırkçılık yapmak günahtır. Hem dinen günahtır, hem evrensel değerlere göre de günahtır. Faşizanlıktır. Şimdi bir halkın dili, kültürü yok sayılıyor, eğitim hakkı yoktur. Pazarda karşılığı yok. Yani pazarda, çayırda konuşulmuyor yani. Kurumlarda konuşulmuyorsa o dilin savunuculuğunu yapmak, o dile mensup bir insansan senin birinci derecede vazifendir zaten. Değilsen, yabancıysan enternasyonel ve insani görevindir. Şimdi bu insani görevlerini yerine getirmek için bütün dünya insanları, yasak olan bütün dillere, işte Kürt olsun, Zaza olsun, diğer bütün dillere, haklara sahip çıkması lazım. Bunu en fazla Türk halkı mesela Zazaca'ya sahip çıkması lazım. Bunu en fazla Kürt halkı Zazaca'ya sahip çıkması lazım. Ama hiçbirinin umurunda değil. Zaza'nın bilmediği dil yok desem. Zaza'nın bilmediği dil yok. Bak, biz Zazalar İngilizceyi biliyoruz. Biz Kürtçeyi biliyoruz. Biz Türkçeyi biliyoruz. Biz Farsçayı biliyoruz. Biz Ermeniceyi biliyoruz. Almancayı biliyoruz. Fransızcayı biliyoruz. İtalyancayı biliyoruz. İngilizceyi biliyoruz. Çinceyi de artık biliyoruz ya. Çin'e giden Zazalar Çinceyi de biliyor. Biz sadece kendi dilimizi, bizim yaşımızdakiler, neslê ma, zon xu zon, ege ma peyên qij ma dahil zon ma nizon. Ini acil, ini acil yo durum nu yanî. Hani ti dî şima mesela ambazê Avrupa de zon, ege tiya Türkiye de zon, ambulans şina kom yo niweşir, niweşok durum yo acil şina êr nî. Zon ma ho gongeşt o, gongeşt o. Zon ma ho gongeşt o, kerd mizel, mêr gureta hey her erzên ser, ey ma rê von, von şima ê ma kên leti. Ya ma şima kom kerd leti, qe xêra ma şima kên leti. Ma Zazay xo leti, ma Zazay mi ez vona ya, nusina ya vona Zazay MHP de est, AKP de est, Milli Selamet de est, PSK de est, PKK de est, HDP de est. Şima ra kom partî da vaj, est, est, est. Heta Almanya, Sosyal Demokraton de est. Sözde Sosyal Demokrat xwu Komok Zazakî ken, yin ra von şima kirdon bêlmiş kên. Ro mubarek teyca, birê mendî kot bî sosyal demokrat, qey yo biniz demokrat de biyo. Ya yo Zaza watono heq zon Zazakî wazen, watono eger von kî zon ma mustakîl, miletê ma mustakîl a, tiz yo binê demokrat se yo binê bifikir, binê ona ti dî von, tirkî von tarafsız a. Yo binê ona, ey te profîlêk şima sey cuwa ver ona kêr xwu mil a. Binê eno ra xwu azad ona binê fikir xwu med kîra, yanî fikir xwu binê med kîra, düşünceni böyle kîra verme, biraz özgür olunca, biraz düşün, bir hak verme, anlamaya çalış, hak vermesene anlamaya çalış. Hemen diyor bunu ben sayfamdan atıyorum, engelliyorum. Bütün arkada dedikodu yaparak cîron Zaza'yı engelliyorlarmış. Ya siz kimsiniz? Yanî ti diyor qalê ma Zazakî esta von Kemal tu çi yo? Kemal şima çi ki şima mi engellemiş ki? Ez qijê xwu ra heton êr semêni zona cuyeya, hezar ez merg ra vîyert ra, hona ez vîyerina, êr ez a vîyerina. Ez nî xwu dona peron, nî xwu dona kurson, nî xwu dona îca, nî dona etya. Ez merg iz mondib, xwu dona azadîyê şar xwu. Mi azadîyê şar xwu vizêr, mon hereket kirdon dî, mi îca xizmet kerd, mi çirrez peşmon iz nibîya, ew çax mi ew qede înon kerd, mi kerd. Kerd. Ama mi wextono dî, itya di yo key est, ez pê hesîya, zono ez qal kena, mi ra vatên ini zon ti qal kên, ti ma kên lete. 20 serr o ez a nê mijal kena, 20 serr o. Ama yo mijal bi, pê hereket Zazon be ki ez tê ca bigir. Şima zon ki yo merdimo bîpaşt ib se, cad fatisnên. Mi zî heton yo ca sabir kerd, tim, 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 wirdi, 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 wirdi. Hereket Zazon est, ez onîya saxlam iz, ama yardım, îhtiyacê yardım esta, îhtiyacê înson zoneyî esta, înson beşk yo guri bikir, tê ca bigir esta, mi zî tê ca guret. Ez partîyon kirdon ra abirîyam, tê ca guret. Mesela partîyê kirdan şima ra vajê HDP, yanî zafê von ê kirdon nîya ma vaj, ez ê kirdon vînena. Sonuçta yasal zeminde siyaset kirdon ra vijîya yo partîya. Monî çep tirkon est, nîye est, ê est ama ana gövde xwu ê kirdon a. Ez onîya yi sey Kemalîston, ferq yino Kemalîston iz çin yanî. Yi bi namê ezilmişliği, işte özgürlük adı altında falan. Yine zaf miletê bîn, partî bîn, qijkek ard kerd bestî xwu ya, işte Birleşenleri Partisi adı altında. Mileta bîn înkar bina. Mesela embazê ke newe gişt herkes êno ra vajir. Ya etya me mücadele kirê ez mond bîya. Xanimê mi z mond ib. Heta yürütmede sorumlu. Heta ene 620 hebo tirî yargılamış ben yo zîn ra xanimê min a. Arkadaşım, ez vana ki bo kurdî ders şima nêk Zaza, kurmancî derson don. Zaza estîya zaf, ma yin iz biyar wa ders bigire, vatî şima bölücütîye kên. Ya mi koya bîya mi nî çî vatî, vatî şima bölücütîye kên. Ma deştê nî çî wan şima bölücütîye kên. Ma bajarê nî çî wan bölücütîye kên. Mi ez va wey şima kekatê mi di. Bölücütîye se o zaman eger bölücütîye ez bölücütîye sinî bina se o qede şima mojner. Ona nîya, ona nîya, bira. Ke, çi gerek raşt vajir. Eyk şima Zazay û Kirdê kên ya, xwu ra bo ma Kird ya. Heqeten biceribnên, şêrê ma hereket kirdon binê aktîf, bixeftîyên û Zazakî qal bikir. Şima hela yo Zaza dî, yo toplantîya pê şima ara da ci, torîya Zazakî qal bikir hele. Heta toplantîyon rê rê Zazakî wurzên û Zazakî qal bikir ha. Ama tedî Tirkî von ağırlıkta eger zafî yi Kird ya se mon ênon id. Xur şima şuêr Hamburg, Bremen yo dernek bi namê işte Kirdon a ama zafê yi ege xeftîyên Zazay, tabii ki şima Zazakî qal bikir. Ço şima ra neşken pê vacir. Yo tenê vacî zey tedî humarê yi kêm a. Şima bêka şuêr ser vacir ya tamam, uzur ez xwu wazena. Ama yo caw gird tê giron. Şuêrê başûra qijkek, şuêrê başûra gird. Şuêrê nija di heb Zazay yo toplantî vijên Zazakî qal bikir. Ca sifte von, von tercüme bikir, tê va se pê ra von, ya madem ki ma yo zon qey tercüme kena. Neyse, pê ra von, von ela sen toplantıyı geri çekiyorsun. Bahane zaf. Welhasilî kelam. Mi waşt program heton yo saet edom bikir, tê pêrsa mi person zaf değerli vînena. Himay rîyer tu zi akir biro delal, ina raştê ya. Rîyer ma, ma xwu kêna, pê îzin Allay. Her kes rîyer xwu kena, rîyer ma aslında eger ma Zazay se rîyer ma yo. Ma gereka Kurdon raz, hereket Kurdon raz, ê dewletê Tirk raz, û dinya raz lobî bikir, ma zon xwu en kêm bikir resmî, kî Ewropa d mesta, rê roşnon ma Zazon, ronay xeftîyên, Zazakî îja seçmelî ders filon dîyena yanî. Zaf cê kar û xebata rind esta. Tirkîya diz aw qide esta, Tirkîya binê uyalama. Yanî Tirkîya mesta semê Kirdona emser, Milli Eğitim, di heb xoce, yanî mamosteyê dey, semê Kirdona, yo tene semê Zazona de. Eyb. Şar. Alman tiya doğru diz çin, so 50 öğretmen, so 57 öğretmen dey, xocey dey. İngiliz doğru dürüst tiya çinik, nizona, 400 wele, 4000 öğretmen dey, xocey dey. Ereb, 23 heb welatî ne, binê Erebê tiyona nizona 700 çond heb öğretmen dey. Ama 10-12 milyon Kird, 7-8 milyon Zaza est, Zazonî yo öğretmen, yanî yo mamosta, Kirdon iz di heb mamostê de. Ona qeda alçax yo dewlet çê bîya. Alçaxî ya. Ina dewleti bî vergî bidir, bîna dewleti bixêftir, eskerê bik, polîsê bikir. Her çîna dewleti madî manevî tê ca bigir. Heta ronêşna dewletê de wa guênê tu bibi, wa zon tu qedexe bi. Ti gereka inê zî vacêr, ma inê zî von. Ma na dewlet ra heq xwu wazên. Heq xwu ma demokratîk şekilde wazên. Nê peynî ma çi dewlet esta, nê peynî ma çi örgüt esta. Ma îlegalîte ra gurê ma çin. Ina dewlet zalim biz, ma honc von ti zalim a, ma pê fikir von, pê xebatê miletê xwu ya manî von, rob erê, eger dinya ver şina se, eger dinya ver û demokrasî şina mecbur a se, eger dinya hin Ewropa ege cuyên zon zaf cêyon tixanma esta. Mesela sinî borcî va devrîmî sifte Fransa bû, ez îno kena sosyalîzm devrî sifte Fransa de honc ben. Çunkî heta yo derece amo têdî bû di hin, hin bû di. Eger dinya ver şina se, ma Zazay aqilane, ma rind lobî bikir, şar xwu tebera lobî bik, zerre de şar xwu biyar pîhet, ma hesûdê mek se, ma paşt bid yo bînon se, ma eşkên xwu bi Tirkon, Kirdon, Erebon, dinya, pîrûn, her kes sirasneyî zaten. UNESCO semê Zazona 1000 rupel rapor nuşt, va Zazakîya helîna û gongêş do. Dinya Zazon qebul kena yanî. Tirkîya zî subjektîf olarak Zazon qebul nêkena, objektîf olarak qebul kena. Yanî vona Zazay est, vona miletê Zaza esta, ama subjektîf olarak heq yin bi ci, wer heq yînê inê qebul keriş, hema nikerd. Era şima zon yo siyasî partîyê ma esta, hema yo basin masin ma nivînen. Guerê tey tey sol Kemalîst, Kürt hereketîyon Zazay îşte pê paştên dewlet esta, wele ma pê dewlet nivînên. Abo tera ez eşkera vacir. Ez 16 aşma nixeftîna mi ambazon deston ra rê rê dên kerd. O qeda cuyîna. Partîyê ma mesela Diyarbekir de hazir a, Xarpêt de hazir a, her ca de hazir a. Ma vaj îl teşkîlatî ma zî pîrûz hazir. Ama mesela ma pero nivînên ma îl bînasî kîra bikir, ma eşya bigir, sandelî bigir, televîzyon bigir, dekir. Ez ine hebona rê rê ambaz partî von, von, hend mi vajir von. Ne raştîye mi vajir, mi vajir çi yanî? Çi nê nimnê? Ne raştîye mi ya. Zazayê ma hend welatperwer nî, hend zon xwu perwer nî. Semê bêr vate se, mangal di wel niverdên ama ona qeyo kêmonîyê ma esta qardeş. Êr partîyê ma yo ser nîya, nizî di serr o esta. Ma hema 41 île, têdî 41 bajar hema ma nibî teşkîlat ki soy seçim bi, ma şi seçim. Ma mecbur bimon se ma bağımsız şên seçim. Ina eyb Zazon nû yanî. Xarpêt de teşkîlat ma hazir, da, ronas hazir. Son ina hefte 10 roj cuwa pê, ma teşkîlat başkanî belî kerd. Ma hê gêrên ca ama maddi manevi olarak Gorê ma, yê ma şen rîyena. Hanî dewlet pê paştê ma de. Ma şên welat seraser gêrên, yo basın, yerel basın bile nê yo mîkrofon ma ra derg niken, nivon şima çî çi kesî. Ulusal basın bidin kişt, bidin kişt. Von dewleta pê paştênî vonê kirdon kên lete. Çima kird xo rê yo ma yin kêr lete. 50-60 heb partî yine esta, her yo aqil yino yo ca. Her yo aqil hende yo vînca gird. Von ma miletê kird kên azad. Ya şimdi weta şûrê, şima ça, şima tim tim destirmayê nîyo Osmanlîyon kera, nîyo înyon ênon kerda ya. Êrî zaw qedî. Yo perro destirmayê tirkon ken, per bîn edê Îron ken, nizonî ey ken. Semêd partîyê yin pera bimon, milet kişên, yo bînon ra însanon kişên. Bacê zi zûr kên von birakujîyê falan fistiq. Şima zaten kefsê şima o qedîya, meslek şima o qedî. Anca yo bînon ra însanon bikiş. Şima çira wêr dewlet nibên, şima ra vajîr yanî. Xo rê yo konjekturo, yo süreco vîren. Merdim o, mileta yo nîye neşkena bib dewlet. Çi mileta henê kirdon 30 milyon esta ki bî dewleta. Re re zûr ki vo ma 40-50, ey pîyer zûr. 30 milyon yo mileta neşkên dewlet ib. Çinê ra? Çunkî hesûd yo bînonê. Çinê ra? Duşmen yo bînonê. Çinê ra? Durist nî. Şar ir hol xeftîyen, xo rê nixeftîyen. Ey ra. Her yo qehreman yin xeftîya, her yo qehreman yin kişya, bireysel qehreman yin zaf. Bireysel qehremanê kirdon êst dinya cêna çin. Ama toplumsal qehremanê yin çin, yo bîyê şin çin. Ev xur miletê xo wa mexapî. Şima rina demokrasî wazên se, bîrin demokrasî, xetê demokrasî ser, pê demokrasî ya şima eşkêno çê bikin. Abo tira Yahudîyon sifte pê sîlah amê Filîstîna ri, pê lobî ya, pê xebata, pê îlima, pê bîlima xo da qebulkerdiş, amê sifte 300 hezar însan bîle çinê. 40 hezar însan amê ca yo dewlet na ro, vera vera kueşker amê ke dewletên bîya 5-6 milyon, o super dewlet a. Şima pê dar tifinga hetonî o ca ber neşkenî guri bikir. Çi şima zêlqe û dar tifinga? Wela dar tifing şima hanî û per niken. Pir rind ra roşên, newi ra çi bikên? Tor hanî von bölge devletleri. Düşmen artık, düşmen mantığı bidin yo kişt. Düşmen kelimesi, hani ew vate xo fek ra vejêne, bidin kişt. Xur xebatê azadî bikin. Şima êr zaf awantaj şima est, dîplomat şima est, kurum kurulu şima est, dernek şima est. Bixeftîyên, lobîyon xo bikin. Peron top ke miletê xo ra lobî bikin. Xo de bidin şar qebulkerdiş. Yanî pê wişt dara şima hin neşkin tuye bikit belî yanî. A yo Haşdî Şabî yo bine Îran pis kerd. Hema cad Kerkuk û Musul şima dest ra niguret. Ez sibay, em kes sibay mesela ma vaj kî Amerîka, Rusya, semê Başûra qişkeka. Yo bini vajir, Tirko heton ça şên şuye, hetonê çand yo aş zaf zaf xo verdo. Ma nêzon pîro. Ê per bîn ra, mesele Amerîka û Îsraîl û Îran hal bise. Tirkîya binê ona kontrol de bise. Îraq ra vajir îşte ya şu hetonê Suleymanîye, Duhok, Muhok falan, hezar rez wa yê 30-40 serranî ca yönetmiş sê dewleta xo ser. Wellahî, bîllahî, tîllahî, ez ruh nî gurî zona, ca menda. 10 roj xo vernito, 10 roj. Her kes ê taşe. A semed, wa ço xo mexapîn. Nî pîrz raşt. Neyse, mi kerd derg, ez texmîn kena şima rê yo şîra peyîn biyar. Mahmut Kurtal bira, aleyküm selam, hoş gelmişsin, şeref vermişsin. Mehmet Yiğit, çimon ser. Böyle spontane girdim, biraz konuştum, biraz Zazaca şiir mir paylaştım. Biraz Zazaca konuştuk. Evet, Mehmet Yiğit doğru söylüyor. Zazalar kendilerine yok, herkese var. Yok, Umbaz, ben anladım, anladım. Ben hani sırf sizin, inan ki sizin yorumunuza cevap vermiyorum. Son bu yorumlar için de teşekkürler. Çünkü bu yorumlar bize bazı hakikatlere değinmemiz için de sebep olmuş oluyor. Yani ben bunları zenginlik buluyorum gerçekten. Yani en olumsuz yorumu bile cevap hakkı kullanırım, şey yapmam. Kesinlikle değer veririm. Sıkıntı yok o konuda. Yorum kim yapmış olursa olsun, mutlaka bu bir süreçtir. Bizim aklımızla çok oynandı. Bizim tarihimizle çok oynandı. Biz Zazalar Deylim'den gelmişiz, gitmişiz Ova'ya. Önce Erdeş'tik biliyorsunuz. Ondan sonra orada Ehl-i Beyt dönemini İslamiyet'e geçmişiz. Daha sonra biliyorsunuz Bağdat'a kadar hüküm sürecek Ninova'da, Şengal'da oraları kapsayacak devlet kurmuşuz. Behevi Devleti, 150 yıl bir ömrü var. Daha sonra tabii Osmanlılar bunu yıkmıştır. Araplarla Kürtlerin bir olmuş yıkmışlar bunu. Oradan göç ettirilmişiz. Zagros eteklerinden gelmişiz. Bugün yaşadığımız coğrafya işte. Zaza coğrafyası biliyorsunuz. İki büyük nehirin vatanı Zaza vatanıdır. İşte Dicle, Fırat ve Munzur. Bu kendi coğrafyamıza gelmiş. Şu an yaşadığımız coğrafyaya gelmişiz. Ve biz Zazalar çok geç, Hazreti Ömer'in Kürdistan'a gelmesinden çok, çok, çok daha sonra Müslüman olmuşuz. Kürtler tarafından Müslüman edilmişiz. Çünkü biz genelde böyle kendimizi korumak için dağ eteklerine ya da daha asi yerlere kendimize vatan edinmişiz. Kürtler daha geniş bir coğrafyaları var. Osmanlılarla ilişkileri iyiydi. Coğrafyalarını genişletmişler. Ovada movada onlar erken, eskiden de erken geçmişler Müslümanlığa. Daha sonra mezhep çelişkisi, mezhepler yaratmışlar biliyorsun. İslamiyet'in zaten ilk 40 yılından sonra biliyorsun orijinal halinden yavaş yavaş uzaklaşmıştır. Ehl-i Beyt'i terk etmiştir. Bunlar ayrı ayrı konular tabii ki. Şoy şima zî weş ib, ez wazena yo dêr ra ma program biqê. Ez ê bon yo dêr no yo şîr biyar. Dayê, cismê can û ganê mi ti ya. Ruh, beden û şiklê mi ti ya. Taqêt cuyeyîş mi ti ya dayê. Ti bîya ez û ez zî bîya ti. Daykê mi, canê mi. Ti bîya ez û ez bîya ti. Daykê mi, canê mi. Dayê, eşq, îman û qiblê mi ti ya ti. Kedê ti bê hesaba mi sermay mi. Hela ge ti wîyina dayê, dinya mi bina zergûn. Ezîzê ezîzan a ti, dêrd mi rê derman a ti dayê. Ezîzê ezîzan a ti, dêrd mi ra derman a ti dayê. Dayê, heskerdê ti de îbadet esto. Merhamet û edalet sêcî yê. Ti xasê zonê min a may mi. Ti roşnaya çimonê min a may mi. Ti roşnay çimon min a may mi. Dayê, ti zon, lew çim, goş, paşt û dest a. Her vate û çekuyê tu bîya helbestê fêk cîron Zazay. Ti zana may mi, Homay medo çi derd û keder may mi. Her weş baş,